Salang Tambau Tung Bai hte Salang Saing Lin, Salang Tambau Hkawng Tau hte Jan Maran Nang Ban, yan nu wa ni kaw na, Htung Hkying hte Shanlit hku na sa du, Shanglawm gun sa wa na ahkying ten re ai law. Mali kaja, nhtoi kaja, dai ni chyoi pra labat shada de, anhte jan hkum wa shana da sai rai maren, anhte dama ni rai nga ai, Tambau ni hku na, nanhte mayu ni rai nga ai, Maran ni kaw e, mayu hkinggawk shanhten let, dai na de anhte du sa wa lam gaw, nanhte kasha rai nga ai, Maran Shan Jat Bai hpe e, Tambau ni a dinghku, mangkang, lum na matu, anhte ra sharawng ai hte maren, du sa wa ga ai re law. Yo, kabu gara hkap la sai law, kai kai dama ni nang la. Kai kai kai, rai sai, rai sai, kai kabu sai. Kai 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 kai, kai dama ni nang la, kai kai. Kai dama ni, kabu gara hkap la ga ai law. Hkam la sha wa manu ga law, ngu na akyu hpyi ai re. Ya de na de, dama ni, chyang htum kasha ni, n re hkum tsup ai hte, n re du sa, hpunau ni yawng hte hpe e, ndai mayu du ni hku na gun sa ai, mu mai ai nbaw n-yang malu masha, uji nga chyu hpalap hkum dingnum rai na, ndai hpe mung jahkum tsup ai hte jaw jau nga ma ai re. Hkam la yang, lam shagu hte hta chyeju hpring ai wunli nkau nga nga u ga, Yesu mying hta akyu hpyi shakawn let, ndai hpe hkam la na, ndai lam hpungdim mahkra hpe mung, Wa gaw akyu hpyi let hpungdim da ga, sumsing mung na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dama ni gun sa ai, ndai Shanlit hte e, dai ni anhte htung hkying nga ai hte maren, anhte a puja hte seng nna, nanhte mayu ni hpe e, ap ya nngai law. Jahtup la nna anhte hpe ra ai lam ni nga yang, chyeju hte naw shana ya marit. Hello, chyeju wa sai law. Nang gaw dama ni hku nna e, ya gumhpraw nbaw n-yang hte yawng gun sa wa sai re majaw kai. Ndai gaw ya mayu du ni hku nna ndai hpe naw, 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 hpu hpe, naw, jep ai ya naw. Ai, chyeju ya naw, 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 naw. これからの歩む人生の中で、豊かになるようにと、こと意味を表すこと、それから私、もち米で作ったものは、お互い粘り強く人生、生涯一緒に、神の家族、主婦の家族が仲良く暮らせるようにと祈っての儀式の書編でございます。 これから中学暮らしましょうという意味を表して、後から私たちこれをいただくことにもなります。それを新郎新婦のお母様、親たちじゃなくて、その代表としての人たちが行っております。新婦になる方の代表としては、家賃ごでは。 Chyeju kaba sai hku re ai, ya anhte mayu ni, anhte mayu ni hku nna e hkap la ai, dai ni dama ni hku nna gaw, anhte hpe hpuja jahku hte num hkye lam wa galaw hku re ai. Nambat langai gaw, magwi kawng malai, mun masum, ya shawng nnan ai gaw, magwi kawng malai hpe mun lahkawng nga dai hpe n law ai, ngu mun masum, mun mi sha ya rit, ngu na dai nga ya, magwi kawng gaw, yan mun masum rai sai hku re ai. Na shi hkam bau la gaw, mun lahkawng, mayu hkungga lit gaw, mun lahkawng, ja htaw wudang malai mung mun lahkawng, hpu nga malai mung mun lahkawng. Shingma malai nga mung mun lahkawng, hpu nga malai nga mun lahkawng, lahkyit malai mung mun lahkawng, lumhpau palawng hkun na e mun lahkawng re ai. Na she, kanu mayan ja hpe gaw, yan mun lahkawng e hkying manga. Oh, gaw 25, mun 25, sorry, mun 25 re hku re ai, ngu hku re. Ya ndai hkungga ai tangbau du ni hku nna e, anhte hpe, anhte kashu kasha hpe tsaw ai ra ai nga na ning rai nna e, Wunpawng htunghking nga ai hte maren ning rai wa hpyi ai majaw mung, grai chyeju kaba sai hku re ai, ngu hpe tsun mayu hku re ai, ya ndai hpe anhte ra ai ni hpe galaw na matu, htu shat gawk de, lit nga ni hpe. それで、その敬意のため、娘さん、私たち家族にくださいということを九つに表して、いろいろ決まり、定めのことを全部やりましたので、こちら側からも娘の代表としても、娘側の代表としても、結婚を許す許可をしますということです。とても今日こっちへお越しくださって心から感謝し申し上げます。 Ya dai ni anhte moi ji woi ji wa prat kaw nna, anhte dama tai lai wa ai bang noi du ni, anhte kasha hpe tsaw ai ra ai nga nna e, sa hpyi ai, anhte kahkri tangbau nawm ai hpe mung, grai hkungga let hkap la ai sai hku re ai, ngu hpe tsun mayu hku re ai. Na anhte mungdi du kasha rai nga ai Ashawng Maran Seng Ja Htoi hpe mung anhte hku nna e, ri nhtu hte ap ya saga ai, Karai a man e, shinggyim masha a man e, dai ni kaw nna e, Karai a magam bungli hta grau na shakut wa lu mu ga, ndai yan ni kasha, yan ni kahkri, dinghku de na mayat maya rai dat ai, myu hpe hkye ai, mung hpe hkye ai kashu kasha mung, shangai shaprat wa manu ga law, ngu nna e, manggala let ndai ri nhtu hpe ap ya ga law. Law. Chyeju kaba sai law, ya kata na hpe ap ya sai ri nhtu hpe e, hkap la lu sai rai majaw gaw, anhte shayi sha hpe e, anhte katup jaw jaw kau maga na ga ai, ngu hpe mungga si jaw dat nngai law. 神様の前、皆様の前で娘を大事にして生涯守ってくださいますとの約束で、敬意を持って、儀式心から感謝し申し上げます。紹介し、それで、こういっぱい持って幸せな家族を築くように、祈りからこの儀式を行っております。 Hkrup ai lam hte hpyi sumri ndai zawn na, hkrup tsup ai lam hte ya dama, kanu kawa ni rai nga ai, Hkye Hkrang Sa Wa San, hte e, Yuki, anu ganawa ni, htaw nang anu de hkunlam bai nhtang wa na yawng hte ntsa mung, nang kaw nga nga na, anhte dama nang gaw dum ai dum nta hkum sha ni hte mayu, dum nta hkum sha htoi, jan dum nta hkum sha ni, anhte wu hta kahpu kanau ngu na myu dama ni grai hkum ai hku na du sa nga hku na, kaji na kaba jahkrai ntsa mung, grau na ndai lam hpe hkum tsup ai na, hkunlam woi, shadu woi, makum ai hte, jang htum ni, kasa ni hte e, bai na, jala ningbaw, komiti ni yawng hte ntsa, anhte langai hpe ntsa, dai chyeju akyu ra tutnawng ningrin, shawng lam hkyen mahkra ntsa tutnawng ningrin, a nga shangun ya mi ga law. Amen. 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 Wa a kanan, nang nan rai.